Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko kina aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kena vinaka ni Punjas, right. Punjas New Cream Biscuit. So creamy in every bite. Qo na nomuni itokani Mike Rada. Ia au Mika Qalo Bula. Ei, qo de Mesi Kakaya. Io. Tiko na siga Vakaraubuka nikua, vaka o mata mamarau. E sa curuma tu na noqu dra ni cakacaka ya, mo yacova mai na Vakaraubuka, veitalia mada ke se bera ni tekivu, se sa vakarau cava. Qo dua na siga dau taleitaki vei au, me ratou dau marau. Mai na Moniti ki na mataka lailai ni Vakaraubuka, yadra vakamataka. Vakarau vata kei na Siga Tabu, ya noqu gauna sa tukuni yadra mo relax vinaka. Thank God it's Friday. Marau toka tu taciqu na mua ni vakacawa balavu qo, baleta ni weekend off tale ga o koya. Dua na gauna e lialia. E vaqori sa marau sara vakalevu. Sa vakavinavinaka tu yani vei keda na cakacaka. Levu eda dau marautaka na mua ni macawa vaqo ni sa yacovi na siga Vakaraubuka. Io. Into the weekends. Right. Cegu tu na cakacaka, siga Vakarauwai vata kei na Siga Tabu. Spend time with the family. Yes. Quality time with the family. Haja. Stupidity at the highest level qori. Marautaka tu na weekend. E marautaka o kemuni? O ni marautaka na cava? Moniti. Baleta? Job. Marautaka tu na cakacaka. Ke sega na cakacaka, e sega ni da bula vinaka tu qo. A cei o koya na ca ni valenibula, mai valelevu na private hospital? Daycare. E, vakabula tale vei kemuni kece sara sema tu mai loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, ena vuku ni lesulesu tale tu ki vale. Ena yakavi vinaka nikua, levu era sa veibuku. E, io, sa qai tiko yani qo, sa yaco tiko yani qo i ka. Io. Okay, set, keitou sa dabe tiko, a qai dua tu ga mai na ka. Dou tekivu toka vamalua. Qori, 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 qori. Dou vata yani kena itukutukuni. Awa, sa tu kece tu qo, sa vo ga na ti, sa vata na tapa. Right. Ka vaka tiko yani qo na vadra. Io, na ka kece da dau vakarautaka tu. Vakabibi ni Vakaraubuka. O ia, via lako tiko yani. Io. Vei sobu na noqu taxi. Ia. Siga yakavi nanoa. Io. Dua na gunu yaqona vakawarasa au sotava. Sa bali. Suka ga ya. Io. Au, na vu ni noqu, au a sa tukuni tiko niu sa na cegu toka mada na gunu yaqona. Ka baci lasu. Nanoa mai vakadaroya na inaki ya. Na nodra keba tiko na gone. Vua na CEO. Na under 16, under 16 ni Suva Kerema. Oi. Ratou keba tiko na gone qo na vakavakarau tiko vei iratou na gone vei Matavatu Cau. Io. Ratou na sota vata na siga ni mataka. Keimami lai veitokoni tu vei ira na gone. Kila ga ni sa sota na itubutubu. Io. Sota ga vaqo sa tukuni me sa caka sara na losi. Right. Sota ga cima. Dua na yasa ni kai koronivuli mai Suva Kerema keitou losi toka kina. Keitou qai tadrava sara tu ga na cagi ni korosi. Oh! Na cava tu ni gunu yaqona tu koronivuli, e tabu qori. Au sa qai mutaka ni keitou sa lai dabe keitou lai gunu yaqona, au sa vaqo. E, warai tale ni dua na vanua vinaka me da lai gunu kina. Court, na court. Dou lai gunu vua na court. Gunu na court, court, e, gunu. Au sara mai dua na turaga ni Kaba. Io. E. Itai. E cava e leqa vua na vanua tou dabe tiko kina qo, vaqo, warai. O keitou dau vakila tiko na batabata ke tiko qo. Na cagi qo, qo sa kaukaua sara. Mai qo ko vei au, na cagi qori, qori na cagi makawa. E cagi makawa, cagi makawa. Warai ni dua na cagi kavu. Io. Ke me vaya ga, me vaya, me ra vakacegui kece na turaga tu i ka, vakadabeci ka vei ira na gone yalewa. Cagi ya. A sa maravu. A sa maravu. Io. Ko baka ya, o keitou gunu yaqona tiko vakaitubutubu turaga kece. O. Ko baka sa vu vakila sara kina matamata. Ko vei dina ko taci. Right. Kevaka me dabe toka ke e tolu se va se lima na gone yalewa. Veitalia na cagi batabata me ya, ena katakata. Set na gunu vata kei na turaga, dou veitalanoataka na ka ni turaga. Io. Alright. Dou veitalanoataka na ka ni turaga, sa tiko vei kemuni. Drau raica na yakavi qo, na yakavi qo, dua na isulu dara mai qo, au sa dede ke toma na but. Sini macala, vei na vanua na yaco kina na vavago. Au sa lomalomani au sara ga na bogi ya. Na kaukauwa ni batabata. Niu tukuna me keitou tu ki dua na classroom. Io. Tukuna tu sega. Tou gunu toka ga kina na cagi qo, qo na cagi makawa qo, sega ni dua na cagi vou. E dina, dina. Vaqo, ie. Poi, au sa qai vakila na kaukauwa ni batabata na bogi. E sega ni liu kaukauwa sara na cagi. Io. Dua ga na cagi cevaruru. Cagi. E uta. E liu toka vakamalua i loma. Io, io, io. Sa bau batabata sara. Qai oti na vica? Qai via 11 na kaloko au sa tatau. A qai wali vakacava na batabata qori? Sa qai tutuvi kabu. Sa qai toso tale ga mai so ga na itubutubu marama. Oi. So ga na itubutubu marama ratou vakarautaki vakayakavi tiko vei ira na gonevuli. Right, right, right. Au vaqo vei kemudou na marama, na iwali ni batabata qo kemudou. Me cava? Oti ga na vakarautaki vakayakavi qori vei ira na gone, ra moce ga na gone, tou toso mai na marama. Ei, curu na veivoco vula ni gone. Ra qai toso mai na marama qo. Io. Wala tani lele keitou na turaga, vaqo sa qai koya qo. Right. A caka marautaka na marama qai iko. Macawa vica? Macawa 11. Sa lutu me le talevoni. Au qai mai na mataka lailai qo. Io. E dua na vanua e lutu kina noqu talevoni. Qori sa lutu ga mai Suva Kerema. Au sa rogo vaqara tiko na noqu telefoni qo, sa eli tiko. Io, io. Au sa qiriqirita. Io. Tataqiriqiri tu ga lai Taveti. Io. Tataqiriqiri tu ga lai Taveti. Qai ka vinaka kina nona talevoni. Io, io. Sega ni loka, sega ni va password. Sega ni va password, me sa eli vakadua. Io, au sa lai vakasamataka tiko na mataka lailai me yacova mai qo, vakasamataka tiko na vanua e lutu kina. Io. Au sa sega sara ni qai taura rawa. E dua ga vei rau, ke sega ni lutu solia. Koya na sega, au sega ni solia. Nona talevoni na ka mateni. Au qai lako mai ko sa mo taci, au kerekere. E caka vacava me delete ka na message qo. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ni veitokoni vinaka tiko ni bisikete kena vinaka na Punjas. New cream biscuits. New cream biscuits, so creamy. Eat every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ni bisikete kena vinaka na Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Au na vakabula tu vei ira na gonevuli ni koronivuli era na sa cabeta cake tiko na semi-final ni Vodafone Deans. Io. Cuvu College. Io. Under 18 qo, Cuvu College era na sota kei Nasinu Secondary School. Ratu na Vula, era na semi-final vata kei Queen Victoria School. Right. Prediction, o cei na prediction? Northland. Na yasana vakaturaga o Northland. E sega ni mai dua na yasana i Viti o Northland. Kavou, Kavou. Kena caka qo na lade class. Deanstown. Korovou, Tailevu. QVS. Keitou sa prediction tiko na vakacabisiga. Qori Nasinu. Io, keitou Atu. Cuvu. Western. Cuvu kei Ratu na Vula o Atu. Rua, rua sara tu ga. Mai na Sasavara, e? Io, o koya e cetaki Sasavara, o koya qori Eastern Zone, io. QVS, e cetaki Nasinu, SS. Southern Zone. Southern Zone. Au qai tukuna tiko au. E sa me, baleta sa rua mai, a vaka sa rua mai na Sasavara, na Western Zone. E vakacava me bau cadra tu mada mai dua na Northern Zone? Baleta gona ni dou sega ni tuvana vakavinaka vei keitou, me keitou cabe ga me quarter na playoff. Cabe tu ga mai ka, dua ga qaqa mai ka, vakadua sara mai. E, sa kerei vua na Fiji Secondary School Rugby, me baqe vou, me sa soli vua na loma, me dua vei iratou. Soli vua na loma, me bunoci. Qo na wasewase ni koronivuli, na ka ni gonevuli. Ia me sa koca ga mai, mo dou mai kota. Baleta na iwasewase vaka tiko, e? Mai na Eastern Zone, e cabe mai kina e tolu na timi. Ia, ia, rogoca. Na Southern Zone, right, e cabe mai kina e tolu na timi. Right. Kena ibalebale ono. Io. Right. Sa na qai rua mai na Western me walu, me qai tuvani kina rawa kina na quarter final. Io. Right. Sa rawa ga ni vaqo. Musu, musu Southern. Musu e dua mai na Southern. Io. Musu e dua mai na Eastern. Eastern. Me rua me lako mai o North. Me rua, me rua. Rau waraka tiko na gauna donu, ena qai cabe kina mai na, io, timi mai na North. O rau na Northern, ni se bera ni rau cabe mai, me laurai na nodrau qito, me rau qualify rawa. A qualify tu. Me kakua ni gole mai qai ratou mai viliwi. Kila, valusi vodovodo. Valasalasa. Oi. Valasalasa. Qai raica na gauna ni na cabe mai kina. Io. Ena yaco, o na se bera ni o cava na nomu bula vuravura. Io, io. Sega. O sa na raica ni dua na matatimi mai Vanua Levu, o sa na tara na Biru Leadings. Baleta da raica na gauna kece ga ni Vanua Levu, ra qito tu qo, e? Lolo masumasu. Ra timi ni Viti, e? Levu na gauna ni Vanua Levu, ra gauna. Na gauna ni Viti mada ga ra ivoli tu ki QVS, e? Io. Mai Nasinu. Right. Ratu na Vula. Gauna ni Vanua Levu. Gauna ni Vanua Levu. Right. Io. Vave mera vuli ga mai Vanua Levu, qai ra matataki Vanua Levu mai. Ko gona, ko gona, mera. Ko ni ko mai dokadoka tiko Mikaele, io, na cabe tiko nomu matatimi o keitou. Au vakavinavinaka ni caka na playoff na yabaki qo, io, vakacala tale ga. Baleta. Baleta ni rau lesu ruarua tu ya. Au qo na taro vidina mai Kubula. Ia, da vakavinavinaka vei iratou na gonevuli. Ira na veigonevuli, veitimi taucoko, sega wale ga ni under 18, da vakavinavinaka tale ga vei ira na gone yalewa. Na gone yalewa, on tiko mai ya keitou tale ga. Keitou defending champion ruarua tiko. Io. Na tagane, o QVS, na yalewa, dau sara, rau on ruarua tiko. Au sa noqu vakasama sara ga. Me ko na tolu ko cabe tiko mai na Eastern, me cabe ga mai kina e rua. Io. Ko na dua me sa soli vei iratou mai Vanua Levu. Right. Ko na Southern Zone, na cabe tale ga mai kina e tolu na timi. Io. Me rua ga me cabe mai kina, kena ka tolu tiko me sa soli tale vei iratou mai Vanua Levu. Io. Ena rawa tale ga ni caka kina na kamikamica ni veitokoni vei ira na gone, io, na makutu, era vakaraitaka kina nodra taledi. Io, io, rawa ni levu na veitokoni, na kai me sete. Io, keitou qo na rau na matai ni semifinal. Na matatimi ni Cuvu vata kei na matatimi ni Nasinu. Vica kaloko? Rau na timi e rua qo. Io. Rau se bera vakadua ni bau lave na Biru ni Deans. E rau na saga. Io. Dua na qito vinaka rau na vakacora na timi e rua. O Ratu na Vula sa dabe oti vei iratou na dua na gauna na Biru 2013. Right. O QVS sa qaqa oti vaka-24. Io. E tai vakaono. Ia. Ena Deans. E dua na ivola itukutuku. O koya via qaqa, levu duadua beka na nona qaqa. Io, levu duadua o koya. Right. Na under 18, na under 18 semifinal, ena vakayacori ruarua, na rara levu na HFC Bank Stadium. Right. Ena ma. Io. Okay. Sega ni 3:25 na miniti, mai. Semi. Io. Karua na 5 na kaloko. Ena yakavi ni Siga Vakarauwai mataka. Rau na imatai ni semifinal o Cuvu College vata kei Nasinu. Right. Karua na 5 na kaloko na yakavi rau sa na qai calidi Ratu Navula kei Queen Victoria. O cei rau na final? Rau na final ke o Nasinu. Io. Vata kei QVS. Right. Ke male rau lutu rau na West. West lutu rau. E? Io. Vakadeitaka mai dua noqu friend, keirau veitalanoa tu. O, dua tani o ratou. Vakadeitaka mai noqu friend qo. Qo na dau raica na kasa. Io, io, io. Vei mai dua noqu friend vei au, ei. A qai cucu tiko kei Ratu Navula, rau na final na yabaki qo. Qice vuke na vuravura qatoso, vakacava? Ratu Navula. O Ratu Navula champion in Western Zone. Ia. Keimami qai mosea na bogi mai Suva kei Rama na veipasi ka ratou a cakava na cauravou ni Ratu Navula. Io. E tukuni tiko ni flat pass. O naba 10 vei naba 6. Right. Kevaka ko e coqa qai. Io. Right. Tukuni vaqo, e flat pass ya. Io. O sa qai. Kevaka iko duri mai na yasana vanua e ciciva tiko yani o naba 10 ni Ratu Navula. Io. Na pass ya sega tale qai flat. Io. E forward sara ga. Forward. Qai cava ra tukuna o ira na tubutubu? Tukuna o ira na tubutubu, so ra tukuna e flat pass. Right. So tukuna ni forward pass. E cava tukuna o ref? O ref, o ref, nona vakila o ref na veidrara, kevaka e donu vei iko se cala, e donu ga. E score. O koya na nona vakatau e donu se cala, ena donu ga, baleta sa oti na qito. Kena ibalebale na vatutu caka tiko tua. Qori e lusi. Ia levu ra kaya sara tu ga ni ra raica na iyaloyalo ni qito ya. Ni forward pass. Io, na vakatulewa. Sa oti, sa score, sa vakawili. Sa volai va na scoreboard ni sa qaqa o ratou. Da tokoni ira tu na luveda, dua tale na ka bibi noda tokoni ira na walewale ni noda jia. Io. Na vuti ga, baleta gona nodra qito na gonevuli. Dina. Era laki tokoni ga, era laki marautaka ira nodra itavi. Right. Me kakua ni caka tu i loma na qito. Io. Keda itubutubu eda veivosacataki tu i tuba. Io. Tako dua na qito era marautaka ga ira na luveda. Se lako tu ga qo, se lako tu ga qo, siga Vakarauwai sa oti, baleta rogo tu so na jia mai ira na. O, cakita! Io. Qori, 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 vakamutea! Tabu, tabu, tabu. Io, io, io. Sa mataqali jia va, me da kakua ni vakamanamana mai. Right. Baleta ni ra na lai vakaloloma kina ira na gone. O sega ni o kila o iko. Right. Ni o cavuta tu dua na vosa ya. Io. Vakamutea, mutuka, qori. Caketa, o sega ni o kila. De o nona itubutubu o gone ko iko vosacataka tiko ya. Io. E duri tu ga e yasamu. Ia. De na qai walewele. Io. E sa na curumi e dua e ganegane. Mo sa na gone vosataka tiko na luvemu. Io. Dina sara, Mike, da vakavinavinaka na veitaledi vinaka tu vei ira na luveda. E va na cauravou mai na Lami High School, o ratou sa curu va na academy ni Drua. Oi. Mai Nadi. O Lami High tale ga tu mai, Lami tu na semi, Lami High. E va. O Lami, o Lami. O Lami, o QVS. Io. O Naitasiri. Right. Vata kei cei? Dua tale. Ratu Navula. Mai na Ratu Navula. Mai na kabaki na Musucalo. Io, ratou sa. E va na gone, mai kena ibalebale ga meda na tokoni ira, e? Io. Kua ni tausa na vosa. Kevaka e dua na, vei keda na itubutubu da sema tiko ena yakavi nikua. Kevaka e dua na vanua mo invest taka kina na nomu ilavo. Right. Invest vei luvemu. Dina sara, Mike. Kevaka sa qito rakavi tiko na Deans. Io. Invest vua, volia na nona boot. Right. Volia na nona mouth guard. Io. Volia na, dou tukuna ga o ratou mai Kadavu ya. Io. Volia na nona shoulder vest ni qai vota. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na itubutubu dau ni veisusu, nanuma tiko kevaka o nanuma me dua na ka ca mo na lai cakava ena stadium, kua. Baleta ni ratou na yadrayadra vakavinaka sara tu ga na tabana ni lawa. Sa tu ga kina K9. Ia. Ni o na cavuta e dua na vosa vakaca, se vosataka dua na parents, se vosataka dua na gone. Io. Na sere yani vei iko na kuli, me vei ratou na K9. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Mai. Bula vinaka kina vuvale na Rabeta. Dou bula. Rabeta family, bula vinaka Mac Rabeta. Isa. O turaga Knight kei marama Knight, Mere Bai Rabeta. Qori. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Dina beka ni mataka lailai tiko na vanua. Right. Mai na yasa ni vuravura qori. Ia vei keimami e Viti sa oti na 6 sa voleka tiko na 7 na kaloko. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika16 ni siga. Right. Ni vula oqo o Okosita. Au na vakabula tale tu ga yani Cornwall. Dou bula. Bula vinaka Kustino Lewere kei Sera Lewere. Io. Au na vakabula sara tu ki Nawaicoba mai Nadi. Io, io. Na itaukei ni Dui Salasala Bar. Totoka. Sa loloma sara tu yani vei kemudrau Mike vata kei Mika. Bula vinaka. Na veinanumi tiko mai. Mai. Sweet Jamaica. Dou bula vinaka. Bula vinaka Nasena, o Tasemi, o Filipe, o Filipe, o Pili, Io. o O Nacadra. Right. O Jone Sade, tamai Qulu i Ravu. Right. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Ena draiva kece sara ni Taxi Young Boys mai Valelevu, biu tiko vei Pete. Qo dua na turaga ni Nawaidosolevu mai Bua. Qo dua free. Au vakabula tale tiko ga na vei iratou na sema tu mai qo mai Emmerdale. Io. Mai Queensland. Io. O tamai tu i NJ. Right. E dua tale na turaga tou sota na siga, io, macawa qo. Jack Prasad. Jack Prasad. Right. Kei Mrs Alena Prasad. Isa. Sa loloma bibi tu mai vei kemudrau na turaga, tukuna o koya qori ke au dau noqu halfback tu qori mai. Oi. Sa tu mai vei o, o me ra musu ra. Sa tu mai vei o ko qori. Au raici koya na kena irairai, au vaka vei au tu beka mai tai. Na irairai. Loloma bibi tu na ka, au sega ni dau calata. Tai rai. Na vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu na veigauna toka, au dau sarasara mai. Sa dua na ka na noqu vakavinavinaka. Right. Ni rawa ni create tu na program qo. E, dina sara. Vakamarautaki ira na wekada. Sa na dau ira mai tai. Io. Ena noda vanua, so na gauna qo, e biu sara. E sa qesa na kakana, raica. Right. Ni sa qesa mai ya, ni sa dau qesa sa qai dau kana. Sa mai wele na Dredre Ga Mo Cegu na. Io. Sega ni kila ni vakasaqara tu dua na kuro dala levu. Io. Qai lai rova yani vua na kuro. Sa vuki tale tu me. A taki tale tu ravusi. Ile, vo ra vakamuria tu na program qo, e vaka tale tu ko na ilalo vaka-Filipino, kila? Io. Ko ni wele tiko na dredre, ko ni wele tiko na Dredre Ga Mo Cegu, ke ko vakasaqa tiko, vuki rova tiko na kuro. Io, ke orait? Qai sukuma na cakacaka o ta, sa qesa tale tu dua na kuro. Dua na kuro tale. E tou sema tu mai qo mai Ramhadi. Dou bula, dou bula. Io, mai. Kena ga na nanumi tu na sere qo na noqu cauravou o Samuela Jegesa. Io. Nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena nona mai na cauravou tu ni ko na yabaki dua. E, yabaki dua. Io. Ena loma ni koro na Ivilaca North Rewa. Ei, Vini Jegesa, bula. Tamai Samu. Io. E, Ramadi. Io. Mai Iraki. Na vakabula tale tu ga ena loma ni basi ni Waibau. Qo na basi ni Tacirua na kena draiva o Solo. Ena igolegole lesu tale tu ki Waibau. Waibau. Ena yakavi vinaka nikua. Ni Maji, Qioni Mua, bula vinaka kei kemudou kece sara na kena pasidia. Sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, vakanuinui vinaka tale tu ga. Basi tale ga ni Vunidawa. Dou bula vinaka. O cei na kena draiva? O Lomaivuna. Seni Nawanawa. Seni Nawanawa, kei na kena jeka o Ilaitia Vaka, na vakalevu sara na sema mai. Ena yakavi vinaka nikua. Qai delete taki na message. O cei tua? Vua na PC. Io, sa PC me varataka. Ui. Vinaka me toka me vuli. Vakabula tale tu na qe qo Dredre Ga Mo Cegu, barbecue na flyer. Io. Au biuta tani qori kei na details vakarau na Tri-Tip Sevens. Sa dina, io. I Saint Louis. Io. Loloma tani vei kemudou tua, o Mika, keitou sega ni dau calata qo i Olai, Sacramento. Right. Mai Tumatuks. Sema tu mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu ena mua ni macawa qo, io, da vakarau tu na sardines. Au talanoataka mada dua na gone ni Kadavu. Na gone ni Kadavu qo, koya qai tekivu qito kaci rugby. Qarauni iko tiko. Sa tekivu qito tiko vaka kaci rugby o koya na gone qo. Sa qai dau wilika tiko vaka na magazine ni rugby magazine. Ni raica tiko ni ra dau vaka ko na shoulder vest. Io. Shoulder vest dau ira na dau qito rugby. Right. Raica tiko ni ra dau dara vaka nodra jersey. Qai vuci tu vaqo na seredra. Tabana. Tabana, qai vuci tu kina seredra, tabana. Qai raica vaqo ko ni ra dara tiko na shoulder vest. Sa qai vinakata na gone qo me tukuna vei tamana me na lai volia mai Suva na nona shoulder vest. O koya sega tiko ni kila na yacana na shoulder vest. Qai lako mai o koya na yakavi sa tukuna sara o tamana, io, kemudou na veitinani, au na Vakarauwai ni mataka au na gole tu i Suva. Right. Kevaka dou vinakata so na ka me voli mai, dou tukuna rawa mai qo me volai toka meu kakua ni guilecava. Right. Qai vagaya sa vakasara ga o koya na gone qo. Yes. Au sa na tukuna sara ga vei tata. Chance sara ga qo. Io. A ia sara ko vei tamana. Ta. Qai volia mai noqu. Sa tubamu. Sa tubamu na ka ni lumu. Qai volia mai noqu. Kila iko kila tiko na ka. Na ka. Na ka, se tiko na ka ke. Vaka tiko ga ligana. Ko accent taka tiko ga. Sega ni kila tiko na yacana ni shoulder vest. Lako, lako, lako tiko na vei kei tamana, tukuna tiko tamana. Na cava na yacana, na cava na yacana, au vola vei tiko vei qori. De lako, lako, lako i Suva qai lai guilecava, qai volia mai na yacana. Sa raica tu ga na gone qo ni sa kele mai na waqa, mai na waqa mai Vunisea. Kele tu na waqa, mai waqa mai Vunisea. Sa taubale o tamana me sa gole lako, me sa lai gole. Vodo o tamana vua na waqa, sa lai tu mai dela ni waqa i cake, sa qai rai tu mai dela ni waqa. Lai dela ni wavu. Sa rai gone sa duri tu mai dela ni wavu. Oi! O lako i vale vei nana. Toro, sa bogi na vanua. Sega ni bera tiko ga na gone qo. Ta, ta, ta. Qai nanuma tiko na noqu. Na nomu cava? Ka vola na nomu tiko mo vola na noqu. Accent taka tiko ga ko. Io. A lako lako ga na gone qo, sa sega ni kila na cava me tukuna yacana na shoulder vest. Sa nanuma o koya me sa tukuna mada ga na ka tiko na nona vakasama. Ta, ta. Io. Qai vola na noqu shoulder vest ni qavota. Na noqu turaga kei na marama. New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ena yakavi ni vakadromu siga nikua na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. A qai rogo mai me sa qai kila. Tiko nikua na yakavi ni siga Vakaraubuka, na ika16 ni siga ni vula o Okosita. Vakavakarau tale tiko ga na qito ni Vodafone Super Deans. Money dedo. Give me the money. Vodafone Super Deans. Io. Sega wale ga ni ra qito tiko ira na luveda cauravou. Io. Era qito tale tiko ga ira na luveda goneyalewa ena sotasota ni Weet-Bix Raluve semifinal. Under 16, e rau na sota kina o Lelean Memorial School kei Sigatoka Methodist. Lelean. Karua ni semifinal, a rau sota kina na koronivuli na Niusawa Methodist kei Adi Cakobau School. Niusawa. Rua rua mai Taveuni. Au vakaraica tiko qo e tolu vakadua na koronivuli ni lotu Wesele. Eratou cabe cake ena under 16 semifinal. Alright. Lelean Memorial School. Lelean. Sigatoka Methodist kei Niusawa Methodist. Vakanuinui vinaka tiko vei kemudou na goneyalewa under 16 ni koronivuli e va. Right. Ena Weet-Bix Raluve. Under 16, under 18. ACS. Rau na sota tiko vata kei na Bucalevu Secondary School. Na champion ni yabaki sa oti. Davo qo. Dawasamu Secondary. Vata kei Natabua. Ya. Under 18 qo sa vaka ga na vei ira na cauravou, Deans. Under 18, vei ira na goneyalewa. ACS, Bucalevu Secondary School, Dawasamu Secondary versus Natabua High School. Dua na timi qo, qo ra sa ratou vakalevu, raica tu na nodratou qito na yabaki sa oti, ratou champion tiko qori, under 16. Cava? Sigatoka. E, Sigatoka, Sigatoka, dina. O, timi qori tu, a vo sarava mada. Eratou cakacaka, eratou sara tiko na goneyalewa ni Sigatoka, Sigatoka Methodist under 16. Right. Totoka vou tiko nodratou qito. Bau tiko kina vei ira vei timi kece. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na timi qo ra gole tu mai Taveuni. Na Niusawa Methodist. Io, me bau rogo tu kina o North. Bucalevu. Voliku. Bucalevu. Io. Erau na fainala, na matatimi ni Bucalevu. Kei Sigatoka. Vata kei Natabua. Io, vakanuinui vinaka vei iratou. Da vakavinavinaka vei iratou na goneyalewa mai na Vualiku na noda vanua ni ratou vakaukauwa tiko. Io. Dou vakaukauwa tiko me rogo tiko mai na Vualiku. Mai. Me kua ni sa biligi sobu tu ga Vualiku. Vei kemudou na cauravou. O biligi sobu tiko. Sega ni sa sega ni rogo tu, e? Io, e lava. Dou vakaukauwa na cauravou na yabaki vou, vei kemuni na under 17 na yabaki vou, dou vakaukauwa mai, vakaukauwa. Me keitou sa na lave cake tiko ni tou vatutu. So, cava na drau? E lava na Fiji Secondary School Rugby Union. Ia, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Ia, vinaka. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sema tu mai vei na qase mai Vuna mai Taveuni. Isa, bula vinaka noqu yaca. Sema tiko mai na Voce Road mai Nadawa. Kei nona small bro, e Peli Koto Balavu. Kei nona vuvale. Vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. I taci, mai. E dua na ka au via taroga. E, vaivi. Kevaka sa mai nanuma na Fiji Secondary School Rugby Union. Io. Me sa kau yani na fainala. Na yabaki mai qo, na fainala ni Deans, me sa laki vakayacori na Vualiku ni noda vanua. Ko, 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 ko. E rawa ni dou ceguva ya me. Ko. Mai, e cava, cava dou nanuma vei keitou? Na leqa, na keimami otela, sega ni vinakati na veidou. E cava, oi, rogoca. Dua na ka vinaka qo, me da raici ira mai valagi, na gauna qo era sa sega ni qai via curuma vakalevu so na vanua e vale, era sa vale tu i loma ni veikau. Sega, baleta ira ni tu mai valagi, era sa tu. Dou tovolea mada, dou vakatovotovotaka mada. Ko na draki batabata qo, mo davo tu ni dua na qereqere. Matai me keitou na gole mada na OHS, laurai mada na wai. Se tu na wai. Ko na ta na wai levu. Io. Io. Ka sa dua ga na ka na leqa mai na Vualiku na accommodation. Accommodation. Na rara ni qito sa set, sa tiko na Super Rail Park, na upgrade ga vakalailai me ganita na standard ko vinaka. E levu kina na qereqere. Vei keimami na qai yani na lai dai tubutubu, keimami na lai tu i vei. Keimami na vinakata me keimami vakaicili na hotel. Ka gona na yaga ni vakawati yani Vanua Levu. Me da lai veisotavi tu kina. Na weka ra tu mai ka. E sega ni vinakati. Na noda matanikatuba. Sega ni vinakati na vakawati, baleta na basi ena qai yani, ena vica vata na basi. Kaya mada kevaka lako yani na timi ni RKS. Io. Mai na under 14 kei na under 19. Right. I vei na vanua me keimami lai vakaicili kina? E a mada ga na basi. Sa tiko na Friendly North Inn. Io. Tiko na Grand Eastern. Io. Tiko na Takia. Io. Te lailai ga, taciqu. Lailai. Dou kauta yani nomudou tent, na veimataqali rara tu i ka dou tara tent kina. Na cava qo, Winston? Ia, ia, kena qai yaco mai na gauna, e? Kena qai yaco mai na gauna. Dua beka na gauna sa na qai laki vakayacori na Vualiku ni noda vanua na, ke sega ni quarter final, na semi final, se na final sara ni Deans. Right. Io. Me na kau yani kina Vualiku ni noda vanua, era na qai vakaukauwa cake. Io. O ira na veikoronivuli era tu mai na Vualiku. Me ra na bau lade tale ga mai na iwasewase sa tu kina qo na ceva, na tokalau vata kei na ra ni noda vanua, na sotasota ni gonevuli, na Vodafone Deans. Me sa matataki Vanua Levu ga o Ratu Luke. Vakadua, waraka boya na gauna e Ratu Luke, au sa tukuna tu qo vei iko, ena yaco na gauna, au sa profisaitaka. Raica qo. Sa dramica rawa na ligaqu. Sega ni lekaleka. Sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Au sa dramica rawa na ligaqu. Se bera ni mamaca. Sa na lasika o Ratu Luke. Sega, au kaya, Ratu Luke, mata ni koronivuli, yaco. Ena cabe boy, waraka nomu gauna. Waraka. Waraka. Au sa tukuna, yaco dua na gauna. Ena dabe ruarua mai ka, na Blue Ribbon. Na ka ni vei Cokes. Vata kei na Yellow Ribbon. Vata kei na Deans. Yellow Ribbon, na. Ia, vakanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua, o tiko i vei, Mike? Ni bera mada ratou na yaco i vei, tou na vakabula mada vei ratou na sema tu mai qo. Au raica toka qo na roster, au na mataka au na day off. Right. Au na vinakata meu na tiko mai rara. E lai sara mada na Deans semifinal. Kemudrau mavitacini. Nodaru yaca under 16 tiko ni Suva Grammar. Au raica tiko na yacana vua na first line up. Right. Qito koya na mataka ka na kota. Au vinakata meu na cici tiko vaqo i rara, meu na raici iko tiko i bati. Vaqo, ei, o raici tiko i liu. Ka na ko au vinakata meu cici tiko mai rara mai na stadium. Meu raici iko ni o dabe tu i bati na rara. E dina, dina. Ei, o ni vakaraici tiko, so raici tiko na vanua o cici tiko. Sega, e dua na ka levu vei ira na gone. Io. Me raici keda tiko ni tubutubu ni da tokoni ira tiko ena noda gole yani meda lai sara qito. Tacimu tale ga na tiko kina. Mataka vei kemuni na wekada rogoca, like taka toka na Viti FM Facebook page. Ni siko tu yani na siga ni mataka na veimacala kece ni qito. Nodra vakaitavi na luveda na semifinal. Vata tale kina nodra interview taki tu na dauveimatavulili, na itubutubu, na itaba, era gole yani. Vei kemuni na sega ni rawa ni raica, ni qai sema na Facebook page ni Viti FM. Ena tiko kece kina na veimacala ni qito ena siga ni mataka. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, sa na cava tale kina ni tau ni veivakadredre vei kemuni ena. Tua, se voto qo so na veivotai. Vakatotolo tiko. Au na vakabula tu vei ratou na qeqo qo mai Johannesburg, mai South Africa. Io. Vakatau tiko ko Go Springboks. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na sema tau mai qo vei Nena. Io. O Nemani, o John, qo ga o Naivalu. Dou bula. Waila Feeder Road. Ena Nausori sa loloma bibi tu mai ena yakavi nikua. Dou bula tale ga qo, au dua na gone ni Waikete. Ei! Oi, sega. O tutua mai kina gunu kia qori, o Waikete, wai qori ni, na gone qori. Na kete, na kete ga ni wai. Ei. O yau na gone ni Koro Waiwai, se Kere Waiwai, ni Daupouta. E tu mada na yaca sa vakabulai tu mai na gone qo. Vakanuinui vinaka tu vei iratou na boys, koronivuli na Delkusa Boys School. Io. Mai Nausori, vakayacori tu na school bazaar. Ena ika-23 kei na ika-24 ni siga ni vula qo. Sogo tale tu ga ni soli, vakanuinui vinaka tu vei iratou na kena leqa ni veiqaravi. Qo ga midnight tu qo e Sun State AK. Ia. Mai vei ya? Kua ni vakatarogi au vakalevulevu na taro. O tiko i vei, o tiko i vei? Au tiko, au lai pouta vata kei ratou na gone yalewa sara ga ko ratou na veisisivi tiko na hibiscus. Ia. Daru modo i James, na lori. Keitou taba vata. Ia. Daru modo na lori. Oti na qo. Na gauna ga mai sainitaki na MOU ya. Dua vei ratou na gone yalewa, Miss Tens and Awnings. Sa dina. Miss Tens and Awnings. Tukuna o koya, "I heard that you like to drink grog with girls." Yes, that's one of my trade. Yeah. That's one of my trade. Yeah. Okay, Friday, if you are free, you can come along. At the Suva Civic Center, we will be there. We'll have a few bowls of grog. Oti sara ga qo sa gole mada lai. Can you take us with you, Michael? Sega, kemudrau sega ni gone vinaka ni drau kau na matamudrau, mata waqawaqa. Mata waqawaqa na gata. Sa na cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Na ika-16 ni siga ni vula o Okosita. Dina sara, Mike. Vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai. Kalougata tiko nomuni mua ni macawa. Ka na qai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.